Maleifua mai a Samoa. Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand. Au uli matangofie le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofie. O le asolulu. Iulai asolua lua felua lima. Faaftaitele le atua i laupule faasoifua. Wala fa mai le leile nei tai au fau. Faaftai fo i le soifua tulu i ne mamalo le atunu ai mai se le malosi. Ua mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Le anganga le whaaloalo i whaafeiloa i sunga i au auna tofia le atua i so se whatatapua ai. Le susunga le whaafea ngainga le maot Samoa o vi inga o le atua Reven e sau asora viena le anama le whalitua ia upulasi. Sunga le toi ina o le kalesia la mo sato e fuata ina Reven tele tausanga pino no. Pasta visita pelava i amo sama vai tama soali i. Pasta faatili matulino si amo ma le whalitua. Pasta sanga le tuila epa ma le whalitua ia whai upu. Reven awatama tawhai ono ma le whalitua ia katenari. Le sunga le epikopo ia sianava te vita kioa sianava ma le whalitua ia Jacinta. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya masai peti. Matua malolo manu malo Reven muli anga te le soti ma potofou. Pasta ia kopolama ma ainga. Pasta tole afua faraniko. Pasta moana tulolo kapiteni polo kaivao ma petala. Pa ia o ainga matama. Le usonga pule matumua i tu au ma la tawa ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niuna sailua. Le afifio fatu i to fale ula lau na mtasi ma upu ya te ole motsa. Talofa lava. Maleifua mai o le au mamalo so tatou malo ile nei tai au fo ila na fionga le. Tui a ana tui male alifano vale to aso ala wile lua male masiofo. Me se le fionga le tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Sunga le apostolo. Fo mai o le tulafono. Fo mai o le polkiki. Ai o le fo mai o le tamau ainga. Tai o le vaenga whaai pui ia tau tangata Samoa. Lau susunga tui le epa au e lua fatia lofa lupe soli ai lolo fie ngalu male mana na yoti ai ono. Dr. Sa ilele maria le ngawoi malfalitua ia Chilen. Professor le tofa manino ai o le fo mai o le tamau ainga. Fionga le komito mau le kalesia me tisi le sunga le whailaunga wha maoni o le tala lei. Le whaia o ngasini o le Tatou University Samoa. Professor Dr. Afualo. Luanga lau wha amoe tau lua manu wutsa lele tui tolo ba ama. Whalitua ia Rosemary. Whaasala utala inga sātun mafono ma le maleifua mai nei tai au fōu lau a fionga le sao leo tasua telefui. Po le a fionga fōu ia fui maono manu seni tūwhele ma le whalitua ia sua Vivian Pifem tūwhele. Le superhero tatou pokalame le a fionga i le ali whaipule whaolioli. Le tu malo fale ata tolu le ala le pule matafeo tu puola fe pule a itu au pepe le ala manua le ala le au loto. Rimoni Ayafi ma le whalitua ia Sharon. Professor le soifua malolo ina Dr. Leusa tole fua tu paisa mau take naseri. Ma le whalitua good morning malo le tautu atu nuu. Tato sponsor malo si mai haua ile a fionga ia lilo fotu wa manu. Ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofua halo. Vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Molly ma le nofua halo i sini au Setalia. Felice Fiuse ni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofua halo i sini. Le malo ma fangu le alamisa ma le nofua halo mai melepone. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina ma le nofua halo good morning. Ma alo lava le soifua manuia wha manuia le atua i tiu te mawhaiva le nei tahe au. Wha manuia le atua i pisinisi. Maria. Tuila e pawhai ai marifaletua ia maunga mu good morning. Ma lor soifua manuia ia te o tauta mamati na mātua nei porkalame a mei so o tupu mai e o Samoa. Se umanu matamua whaadi a mali tausi ia Sinta lofi pole patu uma Viena. Na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma moa nanu. Telesia se kolasi tika to o au lele matapula se umalo fareti funga so vale whaalaba au tio inu ese Paula Banks. Pepe si itia epa le sina le avai good morning le sina. Maria Akiau tuala Maria Blake Lock ngal wafisau foi. Vi la wano good morning vi marsio wali ia la wano.
Whaai uwha mau mo ana e ke loma fōketi sia moa evo ai a whaiva Rosalia mu popomila. Fei leu telesia sa nele a foa. Nga fopula sa lua tele moas ma Susana. Lau fili a rona whai ngafa mali whaletua. To alima leifi pope tuala ta malelangi ma Julia. Pupu I fatu elia tau ili ma Filipina. Te o sa nele tunai ma to o mata ngalubao leota. Manusina Setefano. Tole a foa ma matai a tiosa. Whaatonu ni umata, good morning mataia, se wa muli tui poloa mata o a mataio. Whasavalu ma whaalongo felila, ma soe loloane misa ma oli. Whaumuinale alali au wa amalita, papoli I Paulo Ioane ma akenese. Leifi Ioane tu umatavanga upua atua tavanga ma sunema, good morning sunema. Moi malo tani elutito maluatimu, whaletangoa I Farani Swan ma whiao taito. Mati malanga o ma, su apentito. Ma lor so I fua manuia sua po o maila wa fionga o ta mama tua. Le musu nga uta brown matina, lolo matawa ma pauli ului malfaltua ia nga fosfulu. Manuia usu nga fono la wa fionga le komiti tu mau lolo matawama. Ia me se fo isio faltua nga fosfulu. Pali itele mwangu tati apuna olo tango malifaletua fati alofa po vima se yuli fale ula fati alofa. Tuala tau umale lua alesio molipola. Silia la e o kene male lobi Bertes, mata utia sanga la apelu se asam Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Si one haitang, ta wetia ta afu asu ama roini, good morning roini. Amitoa na ifia aile toa tulifau makika baya aonge. RJS, TV upati lelo minga, baitovi Filemoni malifalitua, King Solomona. Ngaru malemana tau whaiula me kingi le au pepe. Whala na ipupu panipasa wha apoi ma wha afu. Tau whinga fui maono ma Diane. Tupa i ole vaililingi wha salafa tapua I kuka me se whaltua ia Moana. Good morning Moana. Mau mo salafa ono sa itu wha anatu eti maulalo Bryce Silangi Ayeng. Selina aling na hio salakolo kita tuala. Maria Sione Tusa onsi wha alongo lelei. Veronica Asamiu, Pertonia Salele, Muripola Mose, ma Maria Ulai. Fono imoana langa aya pele sauma, good morning. Talenga le farifitu ya lapa kolisi leota malitausi. Le faletua ya faaumu, tali elive, male no foalo, good morning faaumu. Lucy pautalo se walunga mamali umai. Faletua ya neta motunu, good morning ya neta. Tawa fesili amitua na imalisi. Tupuola perenise anau mal faletua. Le vave ma Monica Pale Smith afa mala au Brown via ma Janet Langshu. Le susunga ia taula papa a matafai a Vito Yosefo ma Susana. Misala au masituila. P. Weaver, good morning. Robert Peterson, Dwayne Soalo Tia, Faumuina po wesi tangi lima Madania. Niu marikau me valo ia pasui murivai malitausi. Le fau vautu ua ngaseata malifaletua ia Lisa Solema Leipen, good morning. Joseph Meafua Matina, Tateo Fatia Lofa. Unasa vaina lepa Kay Jelson Kuka, good morning. Unasa. Mainu oti, faumuna se fosione ma alapama, Mika Mulipola ma Filomena, nganga eolo Tony Taleni malifalitua. Le susunga ya tau malai malifalitua ya papa sama, good morning papa, malo lava ngalue li po ana po. Le awanai malfalitua ia Lina Diuli, le falitua ia Leata Tavale awelua. Vui va welese mavaya uma, good morning. Namula uulu male fionga ia tawa ale toa pele pesite tamasone. Au mua pita le au tutu manu le leua. Tali awa pule loto bautu ua olo manu usini male falitua. Salapo elifasa sopi mafaunga poasa mangolua maruta. Ya me se fo ile fionga ia fono TV to masauso good morning. Tapua inga si amato e kalisia Katoliko sa moi Ruti Hill. Ma lor so ifua maua ni neitai au fau la wafionga su a filikari mauliuli. Le liuli unga tali tau fai le taulangi Roberti Stewart le forma Elisabetta, good morning. Ono fia na umama na ia male afionga ia sula Daisy male no fuahalo. Tau manu pepe sopo tafia mali itonga tuki male falitua ia peka pa katonga tuki. Ia mesel fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono solita mali itimani sa mau mai best. Ia mesel tausi au lei male amio lele ia manaya. Male a ingali good morning sa mau. Whamanuia le atua ile. Ne ia so sa mau. Whamanuia fo ile atua le pisinisi o lo tautua ina aisi o tātou malo wha pelepele o Samoa.
Ia me se le maleifua mai o le mato au tusi lungo apio fōlinga e me se tato YouTube. Good morning. Mahalo le soifua manuia le nei tai au fōu. Le vi inga leo le atua tatou te ori ma fia ai le nei tai au fōu. Ua whaopopo e le atua i lo tau soifua. Ai me se o seo matou wola. Luas fulu ma le whaminute ua te ai nei le itu la e fitu isini au se talia. Le vi inga o le atua sa tapena ina le ekalesia me totisi mai Samoa. Kalesia me totisi mai tanunga manono pe yona o tau sila ma mai moa mai ai. O te fia lava e amatai le tatou por kalame nei tai au me sfo il tatou malu tai au. Ia e sanga faa au mai ei pia ma ia langona lele ia mas fo o mana tunga mai le tua so ani ei fo i tatou malu tai au nei tai au ina ia se vi inga ma ia tele se vi inga o le tua i mea tatou te whaia ma le tatou pokalame nei tai au o le tatou malu tai au la nei tai au ia
o mai lei al ti Apollo. O mai lei al ti Apollo. I le tosi la ale Iakopo moa moa a olona fai upo su marfa. E whaapea lona fai tauina. A ua taitasi ma whaao soina. Pe ato sina ina ma mai leia lona lava to ina nau. Tau mawhai le te moni e whaasese tangata. Nioe, whaasese langona, whaasese manatu, whaasese mawhauwhaunga, whaasese tau talanga tangata. E o lua ma le tau whaasese, tau whaabalea, ia po anganga pepelo o te moni, lying spirit. Ai whai mai la le lua no fua i ngā tupu, o lona fai upo se funu ma le lua le no fua i ngā tupu se funu ma le valu, a o lona fai upo e lua se funu ma le lua. O le nei, whaauta, ua tuu ina i Jehova le anganga pepelo i ngutu au perfeta nei. Ma ua feta lai mai e Jehova ia o le leanga ia te o se tau fai tau atu lava le tusi. O le nei whaauta, ua tuu ina e Jehova le anganga pepelo i ngutu au perfeta nei. Ma ua feta lai mai e Jehova ia o le leanga ia te oe. Whaauta la o tau sa moa i le mata utia. O le anganga tau whaasese lea. Ua o ai i perofeta. Ua whai perofetanga sese. E whaasese i na hai le whaafafonga anga le mamalo le atunu. Ia ua fia ni perofeta. O tau sila atu i ai. I lunga o upenga ta whailangi. O lo o whaia le tau whaasese. I whaafonga anga le mamalo atunu. E fo ile si perofeta nga wa ai atu foi o share solo mai ele mamalo le atunu nga ukosi ai nga ukosi perfecta e o mai kemi ngei ele i kali mai perfecta ile ukosi perfecta le na fai mai la na valo anga ua fai mai le atu ai alu e tau ia la auli o te fatu mauina lo malo e lo pio kosi le fia po kosi le sila ai ia po to mantu ai perfecta la po e iai la le anga tau whaasese le ali o le lalolang i oe. E iai le anga tau whaasese le ali o le lalolang. O na o tau sila ia lea wa tau mawhai lawa tangata e whaapi o mea moni. O i foi, tā tau te iloa ai le tangata, ua whao ngā e le ali o le ti Apollo. Ua whai ia ma a upenga. A le ali o le ti Apollo, whai mia. Ma tangata o le ali o le ti Apollo e alue. Whai lana ngā luenga. O le tau whasese whaaleanga. I le mamalu o tangata o le atua. I o lātou langona ma o lātou wa mionga. E te wa ai atu ala. Wa o a i se mea ua mata utia i te le fia wa ai i a lātou wa mio. I oe. Pei fo i o lātou mawhau, their thought, their mind. O le tele o taimi e tango le ti Apollo e tuu le mea e tau o le doubt i a te oe. Ma tuu le mea e tau o le unbelief to a tele o tangata lātou te le iloa le mea moni. Lātou te iloa le mea moni e mumusu e talitonu i ai. Ona o lea e ngai oi fo i lea li o le lalo langi i a lātou. O isi mea i loa ngō fia ia tu ai ngō tangata ua whao ngā ele ti Apollo o lātou wa mionga, o lātou wa mionga. Lātou te whaatinoina ua le tala whea ngai mā oa onga o loo oa oina ai tātou i mea tau le atua. E o ko meki o na tātou i loa e oi. O le isi mea le ali o le lalolangi e whao ngā tātou laulau whaiva. Se i tu lou lava sa moa, tātou te pepelo ai. Tele i o tangata ola pepelo, e oi. Tele i o tangata ua ola i le mea lea o le pepelo. E fau le pepelo. O le tele i o mea whaapena i to tono o le tusi pa ia, e oi. Ka ke fiu fo i laulau. Manino le tala ia, le tama leo ha manu, lea na to i tau i lana la au. Ona o le mea na ia fau wina e fasioti ai le isi tangata. O le line na tuu lona laulau whaiva. Na alu ai pepelo le tupu.
Wa ai foi I le o langa pepelo le ana o iai uta le so o Yesu. Se ia o lava ina ia whaalata ina Yesu. Olo na ia lava taunuunga. Na to e pule a ia I lona ola. Te le taunuunga le anga o le mea o le laulau whaiva. Lea na tautala I le tusia Iakopo. Ia tātou whaete I le laulau whaiva. Oe. E la I titi ai pei o le kapili. E seua e kamalea ngā le waa li liu ato I le mea na sau ai. Oe. Po le alo le leifea, ai e o whao ngā se lo a laulau whaiva. E ke koe fo I la vailo o la ngatu ai sa e o lai. O le isi mea e whai tete lava le leanga o le tātou laulau whaiva. E sa wai upo fetu. Ia ua kou whaafofonga I wheku ua la kou ngai. O le isi mea le e whao ngā ai te le ki a polo le tangata. E oi. O le mea lea o le whaitala. E oi. Oka. O le whaikala lea ua alu nei ma le kau mui. E le ke lea I se piko le o langa o le au gerisiano. O I la ni oi. O I tātou te loai. Winga o tangata o lai whao ngāe lea li o le lalolangi. Te sila fia fo I le mea na tupu I a Miriama ma Arona. I le taimi na taitaia I e Mose Israelu. Wa o mui Mose I tua o le whale ie. Whaapea a lātou. E leo sila fia I le atua. Le mui ngā la lea e whai. Ia ngā la le kaunguunga. Ngā le pēla whaakasi. Ngā le pēla whaakasi a ia. Wa le pēla ona o le mui. Aua koe mui. Ke I wa le pēla sisi. Manuia lo waso sa moa. The mea wa mawhai na ia wa, paloi ta
fai mai le pese. Ana iai se ta ele ngai pei o le hala I petes. Po ua le le iai tia ma ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le le. E ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le. Ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka loti aniani saina aniani la poa. E mawai le polotili vitamini ma le minerale. E ato ai fo I lo soifua malolo ina I te le toi mawalama I se ngase. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu I pe tesa I te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai ta mai ta I kuka le lei lima le lei mare au le lei toi la le lei. Le fio nga I le tina sa abea mawhai purei. Te fio nga ia ngātoro ai. Le whaletua ia te lea. Sola male malo fo. Ia le tamata ia tu I shusta. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo I le tamata I au le le ia tai male Elisa. Whaatau sau ainga. Ia wale lango I le tatou HRPP. Ia kulanga umai I le whaingo se o karinga I e whainga kā ke le whakingonga o ngaruenga e ave solo ai ia o le whakaerenga ia o le whainga ave karisanga I le whafo I mai langa ritia ia laere koe o meale se ritia se o karinga ia mo I lava le whamaungianga le maua nge kemi nge se laukala ia ngare ka ngā laisa ia pusa apa ia uma au ke whawhakai kele fo ia mo le lako sosoangi. E la ngonga fo ia le vai o le mawhawhahu mo le loko. Vai a koe e whai o le CEO ia, o CEO mai ia, a le ngaka I lea a mga o ia se o ka le whai siang whiau le ka ua ia whapenga whai. E whai asin whainka. Ia rea ngaka I lea ia. O re kau sailinga fo ia o re se mea ai I longa kau singa mau. Me mga o I moelong malosi. Ia, o re sami ia. O re mea fo ia ka ke mo sami. E se wa pe gau. O kau se o karigi. O leisi vaenga o le supa, po le Special Underprivileged Population Assistance al HRPP. O lo iai le disability benefit, po le benefiti mo I lato e iai a fianga tu maur whaifuanga. O le asi iti ai le tupe maua, ma le se lau tāla e le tau se lau tāla e le masina, fatasi ai ma le lua se lau tāla e le masina, mo le tausi mai. O la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la maua nge ma se o karima. Ke leo le whaasoa ma sila fo inga I kangakai e iai la ko whaangau ma. Ke longa le a fia uma pea wa ai lea fo I wha moe peonga ia. Oye, no suila ke paloka. Sir Master Kamalo, hey young chef! Hey, Dice Man, Pina! Lela wa maua I o rua. O lele wingal foi kawal HRPP e tau talangan wingal. Chef, look around. Awala traffic lights, Friendship Park, Central Bank, Palo Malo, Palo Fuimu, Official Leo. Awe kule wala papale kumai. Wai no kule wafu. Ia. Aongal maringi, fale famasingo, fale parmenge, legislative, malai fatu, tate, ma tati fungalei, fale mai, NUS. Fale kaalo ko ngai mako. Ea, koe waku. Fale valele, wafu murifangua, sa le longa, sau, soo wala kai, polu masavai, swinga le kua wala, wakofu, inga ka vale, wasoo a koi, soka inga TV, le tio, kerifongi, inka neki, soo le kise, fa soporia, vai. Yeah, keep going. Lea uso, lewa malama. O ngaruenga o mga le chapipi. E tau tala ngaruenga. Ai le orkelo kau kala ele singa duenga. Awa me le singa ngai ka. Ia malama lo palota. E tau tala ngaruenga.
Tosu malfitu minute o Natale o le itu lai valu isini au se talia. Ia ua ke I lava ua pe mai ia tato modi la popoa ia e malama lama. E malama lama lele iai ia le tato ofisa fasalau nei. Ia ona mātou ine ia o lo walolo wa al tau. O lo ti munga ia me ka kere ropo nga pau al me le whanunga kore pa o mai fafu. Ai o le aso nafi sa matua telele savili mati munga ia mamatangi titiro te fo de tele o fale nga ino o le situ i nei sini ele e matangi te tele le aso nafi le po na po ma le aso nafi ia e fa tai le o le lava e saunga le mo tatou I le pitonu u lea e ala tuai ia le tatou fasalaunga e ia na pe mai tatou mori la popoa ia on mea la le ua manatua I lava le fionga te pau whaasina ia to le fōma nu whape nei fo I o le ua mingo I soro e kunga fiki po le ale mafua anga le pe on mori o la po e o ngā kilo mai ngai o le ingsingia kilo ai wi lea I on mesiri lava le ele o pe umatatou mori le lava tau te sila mai ma o titiro atu ia te o tau I nunga le mātou apia fōlinga ia lea ua mafuta mai le tamama lo man malo Reven muli anga tele soti tai le whaafeiloa I mai mea fo I lea I le iai mao ngā ai le tata wasia singa I mota ngase e meise o maota malawa ia ea o ngā mo o tau mātua mātutua e meise nisi o le tātou au ainga ia ua le o maua o whea ngai ma le apurpurusi o tō whanga whaapea fōi ia tau mia I le whalaefu ia ai vi ia lea tuatama lea ua toi whaafo I lo malosi e whautua atu pēa le tātou le fulu whaitete le flu leanga o le tala al fōmai ia o le fōmai whaipitoa I les fōmai fo I lele fōmai tala al fōmai whaipitoa ia sa whautua mai ia te au e whai lava si leanga o le fulu nei tausanga ia tate leiloa ia ai lava o lātou ia sila whaafo mai ia ai pui tātou mai se lava tātou tina mātua ta mātua i o le ali mea whai nai pe a lua u kōkingi lua u ofu ai vai umi ia whapenanu tele u ofu mawhanawhanai mai se lava lau papātua maua lofi vai ia a lelei lava na naufi ia whapena fo ina e saunga le mu so ia mātou ia e malosi e lavatia fea ngai mai o le flu ia o tau mātua le lava le puipuia na I lo le tautonga fitia ia lea fo o mafuta mai a Lisa taupule good morning ma lo le soifua manuia to o a mātai o good morning leu le a liu good morning mafuta mai pangopango I Amerika Samoa Queen Meitu Stala ma lo le soifua manuia mau salafa good morning talainga ia ngafo pula sa lua tele mos ma lo le soifua manuia fionga ia matai a tio sa whaatonu ni umata good morning matai a pea fo I solo waa vi mangeo ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo ma futa mai Alaska Cindy Cindy Stowers Leiato good morning whapea fo ia suenga polo ye afa masanga le ma futa mai vaipua I sa lenga ma lo lava suenga polo ye afa masanga kilo a kule ma naia o le momoli mainga o le tausui vi ia le atua te matoi o tadonu le ele whailonga fisili sui le o tātou mai nai sa lenga lua ia vi ia le atua whaftai le loto nuu whaftai fo I mo langolango ma losi tātou HRPP Filomena Mulipola, ma lo lava le soifua manuia whaaftai le ana o tau lau text le asona po ana po ia le italiatu whai lava spisi. Heni wele se good morning. Whapea fo ia Mary Taateo ma lo le soifua manuia Mary. Dan Tito good morning mai aukilani mai manukawi aukilani good morning. Toa matayo amen. Iu kasi amen. Pani pat. Ia vi ia lea li ito o a mātaio, pani pātea. Ia me se fo itu I whaasina Perkin tau wau hido ma futa mai I Utai Amerika. Good morning tu I whaasina.
Kolopa cost ia whaftai lea ua o kolopa lea ua o mawaina lau text ia e whaftai ia se sauto lea foa ia ai walei ia o lea o le ameli atu ia lo ia lau paso ia awa fo ile pole awa pole tātou hio kākou ia o kou ngei ia o au kai au whai mei edda la te mahaloa. Mai sa moa, good morning mai. Mahalo lava le soifua manuia. Felice M. Matavale, good morning mahalo le soifua manuia le nei tai au fau. Edward Fasi, good morning. Doreen Misa, mafuta mai au kilani New Zealand. Mahalo le soifua manuia e me se fo i le faltua ia sina lei Burton ia po o le whailautusi fo ia le maftanga HRPP i Christchurch, mahalo le soifua maua le nei tai au ruta mangolua mahalo le soifua manuia. Pea fo ia le susunga le epikopo ia sianava te vita kioa sianava. Mahalo le soifua maua te wila maxi mahalo le soifua manuia fa pea fo i vai uma vawe lese good morning. Ia e meise ia taula papa Trish le musu leota le fo mafuta mai nei tai au mai sa le nga mua mua. Awa ke fia sa le nga mua mua fo. Sau ka ko palauli mua mua. Ai leo sa le nga mahalo soifua manuia i rawu fionga le faltua sina lei Burton mahalo fo fa mahalo si ate o ia o faltua le ia sina lei Burton ia o ia fo i lea o le failautusi o le maftanga le HRPP i Kalaistete. Ia tasi lea maftanga e lese maftanga to atele ia o le maftanga e to le titi ia talitonu ia pe o te tango e tau faitau tele itilitilo i le maftanga a tutuwila pango i Amerika Samoa ia e pe o le maftanga lea Kalaistete ia o te iloa e le to atele la tau ia e mahalo lava le ngā lue sina lei Burton e le faia se tala i to atele ia ai faitala to le titi ia ai maini fa pia fo i la mal maftanga lea le HRPP supporters i Melipone lea i fono ai ia le tina ia Jacinta au nga whaapai ia ele se maftanga to telefoi maftanga lea e to i titi foi ai o te matua i moni mauatu ele ai se mea i pa ua i maftanga i e lua le whaatino ina o le seleni e momoli anga i Samoa mataulia foi o le mea lea le ina whaimea nei o maftanga e o le fia tu ufatasia o ni fisosoani e hanga i se mea lea e hanga i ele maftanga pe la o maftanga i al HRPP o lea lai wha o ngā ina e maftanga nei le ngoa o le HRPP e le ite i la mafuta tangata na alana mafuta tangata o le fia langolango i le HRPP wha o ngā ai la le ngoa lea o le HRPP tono maftanga ia ona whai ei lea o le wha ala potopotonga o le aunga o le wha ala potopotonga o le fia tu whaatasi o la ngona o manatu ia ma sua ngā tupe e avato lai Samoa mo le maftanga le Samoa ai le whapea o le sua ngā tupe mo o tau ia no nofo i nei ma o tau ia whaia le maftanga ia ka ino whaasa o mai au ia ai o lo ua unga ia ka wiloa ia ingei mea o mafukanga le anga o au ele e kele fo i mafukanga kele mafukanga sa o au ai ma o tu malo si e taita ina o mea nei o maftanga o ila na o a o mai ia o nei mea o maftanga ma o ifo na o leto i fia iai lava nei mea o ni maftanga whaingataya ele ia se ngā mō mea o maftanga ma mea o ekalesia o ima o le lalolangi lea e iai tono le ekalesia ai paula vale mea ese ai ona o maftanga o mea whaatino ma mea le lalolangi nei a le ekalesia na ala na poto ia ona o le fia mafuta whaatasi avatu whaatasi le vi inga i le atua o momoli lala o whaafutai ia sina lei Burton ia whaapia fo ile lata o maftanga i Kalaistete whaapia fo ile o whaafutai i Jacinta au ngā whaapai
Ma le lātou fo ia mafutanga HRPP I Melepone. Whapea fo ia Trish. Le ave whaftai ia taura papa Trish. Le angalaka whao le lako kai o isa ia Samoa. Ave la whaftai ia taura papa Trish. Ma le lātou fo ia mafutanga. Tasi fo ia mafutanga I tola ititi. Tola ititi fo. Tala lua mafutanga tola iti ia I Melepone. Ai ngā lulue. Ele se me pa ai lātou ia mo le ngā I Samoa. Ia e pau lava la o fautuanga I mea ne o mafutanga I le whapea la na o mafutanga lai. Mori la wha se I wha o malaltara. Se mori la wha mahalo I mafutanga ia la iti. Ia ona o tau ngā lulue. O te taritonu o tau le pa I ele mamafa. A wā o le tele o lima e ma e se avenga. Pela o mafutanga ma main supporters e o kilani, HRPP, ma lor ngā lulue. Kele I o lima o mafukanga ngā. Ma lor ngā lue I lau sunga lufi. Ma le mamalu o le tau lau a whono. Pa ia tupu mai o le mafutanga main supporters HRPP au kilani. Mori fo I wha malo I le mafutanga le Blue Heart I au kilani. E la wafionga tamaita I lo ia. E se le kake ngofolo I oka e pi tisa pia haku ia suwafo tangata. Fionga tamaita I lo ia visekota tulolo suwafo matai se koe kiki am ta umaisesi. Mahalol ngā lulue ia te otou Blue Heart au kilani. Ia whapea foi ia kolisi la ia kokele foi ia strong mai ia kolisi. Ia le fitalainga I le falfitu ia ifo I manu mai le langi lapa kolisi le ota. Ia male lātou fo ia mafutanga. Lau a fono tupu mai e tamama tina mātua o le mafutanga HRPP Queensland. Ia whapea nā fo I ma Amerika Samoa. E momoli ia tu whamalo ia te otou mafutanga la poa. To tele ia mafutanga la haiti. Ele whaia se upu si to tele. Ai whaile upu la titi. O te whamalo si aua tu aipea. I la wafionga I le taitaifono le HRPP kalaistete. Ia ma le taulau a fono la fionga I le faltua. Sina le Burton. Whapea foi ia le fionga ia Jacinta au ngā whaapai, taitaifono le HRPP, mafutanga, sapoda si mafutanga I Melepone. Ia, whapea fo I lau sunga tau la papa Trish, leo ta mauru le lei, ma le tau fo I lau a fono. Ia, ai mese fo I o pangopango I Amerika Samoa, ia pestatia, ia ma la tau fo I lau a fono. Ma lo le ngā lulue, ma lo le wha maupopo. Malo fo I le anga le lei le tātou HRPP Samoa. Ia e me se fo I la se mātou ia por kalame. Awa o mātou I sini. E le se mafutanga sini. Walewa ngā malepe. Ngā malepe la vale lua fe lua kasi. Ke le ropo le ale mafu anga le malepe. Ia ai o lea ufa maupopo mai e le HRPP. I nei la le por kalame le maoti Samoa vi inga o le atua. Ia kalo sia ai se por se a foi ia ngisi e oe e whaaku se a foi se mafutanga I sini ia ai o mātou ia le uwha maupopo ni mafutanga ni maoti Samoa vi ingo le atua HRPP Army ia I le maupopo mai ai to te leo tupu mai a mai se foi au nā le atua o anga le lei tātou HRPP Samoa e mori atu alfa malo ia lewa maua mai a murianga malo murianga pa YouTube to finga sue ia fa pe fo I murianga soti ia o mai ava visekota Peteru ia fa malo nga lue ia te oto uma ai e fa malo e ia lape o nei mea o mafutanga ai le avia lape o mafutanga ma me fa vai ai fual tangata ia e moni lona saul mele ta o mafutanga e fia mafuta ia mafia momori sa o se le nia na I Samoa I le mafua anga nā lenga wha o ngāle le logo le o le HRPP o wai le ke o mai tangata nā rana o mai o le HRPP ia o le kāla le ngā ai la le mea e la mafua wai I la si o kamai si o tamai fo I le tomai mea nei e lainga mā le pelepe mea nei o mafutanga
O le mea mua e le inga ma le pe mea nge o mafukanga. Wafo ilanga o ima o ese umata ngata ye fi o mai mea ne o mafutanga. O le mea mua e le ina ma le pe. E poto loa a matad fai tō finga. E le maua loa sau tō finga. Ia kasi ngā mea e ke le koe wa aia kua ia la lewo koe sao. Wālua. Langa fia sao e mana o i faiso na tō finga. E fai e o na uinga fia pule mo na uinga fia sifi. E kasi ngā mea. Ke le ilo pesa o au pia. O risi mea lo na luo ke ilo ai mea ie ma le pe ai mea ne o mafta. Mo le mea o le su e vi inga. Su e mamalu. Kulou kākou o te leo fo i o tātou ia ua whaasuafa ina i suafa. Suafa matai. Tātou a hinga mtūlanga whapena. Ea, ona whai ai lola ia lea ole. A fio maila wa fionga. Ia, ia o lau whiakalainga. O lau wā. Ai makaulia. E ia isi tangata le mawhitanga i le ni matai. O tau le lea. O lea na o mai, ona o le HRPP. Kukusa mala, tangata mai ai. Peke makai, peke kau lea, e kukusa uma. E le se whai ngā matai na mea lea. O le mawhitanga, e fia tu whatasia i langona, e whai e se mawhitanga le leima le maupopo. E sa ilingi kupe wai pau ale le mea le na mafuta. E fia sa ili se tupe. E fe soani ai anga i sa mua pau lea. A o se sia mea e le ai. Ia le mea o le a o ai fuai mawhukanga. Ngā la fu inga o mai ngei a kungu. O le fia sa ili o se kupe e kausi ai. A inga lai sa mua wai makikiwa. Ia o le kala le ngā. Kasi ngā mea e mafua ai ona malipe mea ne o mawhitanga. O le ona. O le pālen. Lesi mea le ona malipe mea ne o mawhitanga. O le mea le o le whaikengi. E maua loa se mawhitanga le whaikengi. Ma le pelo i ngā le mea. Ai, mei se lava tangata ia ta ia mea nei o mawhitanga. Ia e tutusa uma ia te oe tangata uma. Aua nge e fia whaawoi i. Fia whaawoi i. Aua. Pe a whai o oe o se ta i le lei. E tutusa uma tangata uma ia te oe. Ai wa ai. E le kukusa kangaka uma. A o oe o le ta i le lei. Ia tutusa tangata uma ia te oe. A o leo o whai atu. E le tutusa tangata uma. Mua. E ese manga. E ke mawai mea ia o mafukanga re kangaka ei. E ke mawai mafukanga le pi. O le si. Ma le ti. Ma le F. O kuai ngā manatu na e te maua i tono a mafutanga. O le tangata i le leilo na manatu. Feo lolo na manatu. Sau mai e. Whaasolo mai a lea i le makua i e fiu. E whaawasenga manga. A o oe la o le taita i le lei. E kukusa tangata uma nei i lau taita inga. Leanga e le tutusa tangata uma. E ese uma lava au mainga o manatu o tangata. Ona ua ona male mea moni buti. Wha mahoni. Ia wha mahoni. Auale kamo 5 vale i kupe. Auale 5 vale i kupe. Alu a whai o kupe ave i Samoa. Alu sa o i Samoa o kupe. Auale whiwhia o kou e whai ei papakiu ma aia i le hai. Sau kangaka ia malanga mea aie. Mama kupe a whai ngei mako mafukanga i ngei. Pea sau ar kangaka ia malanga mea ai. Ai kele anga o whaia mako mea ai. Awalanga o uke fia ia whai mea ai. Auale 5 kango vale i kupe. Mea la ngai. Ma lepe ai ngei mea o mafukanga. Wai e isi kangaka e. O ngei maota. E le ai se sene tasi e lilo. E lei mai lunga al pokalame ainu lau 5 senge o lau 10 senge. E kau i lunga i lau fia se lau ngalafo. La iei malava i lunga. Ta lau le tupe so se mea. Le anga e le maasani ainu i se tupe. E le maasani ainu e ngao i se tupe se tangata. Mea la lea o te fofonga ina mai lava lau se leni.
E o lava I kaua miki afu mapulou ia. Ngā ko sila aku ngā wa avatu. Ia li ai o te le whaitio ia te oto. Alanga iei mo me o tangata e ai valia. E le loa se paupau. I mea nei tau seleni. Ai fia e o e ka lai wa malepe ai malawhai o ngā ole ngā ua ai e ai. Ka lai se le tala. Lea lai maanai ai le tatou wafoi. Le tatou maluta e hao le na whaingi whai keke lau whaiva. Ia o ula ia wha malo si au nei mea o mafutanga. Ai asila fia loa o lea ua maea se mea. Whaka ape loa mafukanga ia. Alu tangata ia I lona ainga. E pe o mafutanga mea nei o nuu. Kere mafukanga makongu e le misi. Le misi se ngu ke alu ia I sa ingalango lang. Ai umalo foi. Ko ngofo ai ngu ia. Di se mea le asa ngalu ai fu ai mafuka ku ai. E le o ka kongi angel. Ia la wa nga ia fa amalo si au ia tato. Ia I tato mafutanga. A maua umala mea ia. Ko ke wa ai o ko ia se mafukanga fia ko ke mau. Kalunga o walu I mea nge o mafukanga. Ke le alu ese ua vivesi mangisi. Nia. Ke malo lo inga ua uma. Iei fo ni mako SSIG le nga o sui kai fongo ai. Alu man malosi. Fai man malosi. Male mangako lava. E sao o whangua ngeila a ave kula e paisainga. Nga o malo lo mang malo mai lava. I nga ua o malama. E se mea ngei. Se ngei pepa. Lea bako ke kilo ia. O pepa last time. Ai se. O pepa lava nga whai lava e nei tangata. E te ai oile. A fio ngata I taisiri. Lewa mori mawin. Ia ngā o malolo. Le ai ma se leanga wa u mafutanga. E whape ngala wa uia whai mafutanga. Lea la ua o ia nei le maota sa moavi ingo le atua. E whape nā fo I la ua uia wa ai o tangata Ai la le tina. E fia poko. Mo le fia poko ia. Ai wo o loina uma ona wha amatalanga. O le whai kala sili alea. Ai o le karika fo ele mea. O le karika le mea. O le whai kala sili o le mea lai lea ngai. O le whai kala wha akupu. Ai lan tangata wha pēnai tono al mafutanga. Kau mawhai ave ese. E le mo tō mafutanga. Tasi lua tolu ai atitusa loto. Ko ki kule ia lava le maunga lele pa lalo le maunga. Ia ai malo lava ia te otou. Le ngā lulu e malosi. Le koe kasi ni masinga. Le walua aso ngei masinga le walu. Kaulua ni masinga o au kuso. Tatou whingau. O ngā ili maa. Ka ko woi o ngā ili maa. Le ani maa. O ngā ili avanga tau. O ngā ili tasi le avanga tau. Le ita APP. Ia toi tu mai tatou ita APP. Uma nā tatou mafutanga. Aisia. Le watu tatou ita APP. Ia ka ko minko whaakasia ia lea I maota I petesa. Ia ai o lātou. Ngā lulue. A wale manuia o tatou malo Samoa. Mafuan tatou whaia mea nei. Ia manuia Samoa. Leo tatou wa ia tu whai ngā malo wa malepe lepe mamalepe tau ilalo. E le manuia ai Samoa. Ia whamitalanga nā o whamalo mo o tau. O e olo o ngā lulue malosi. Ia maono sa ia foi. Ngā luenga ti Apollo. E pei ona whisoua I nai foi tātou I le nei vai tau. Ai mo e olo o whianga I pea mga senga se o le tino. Tau mia I le whala efu ma le apulusia o tau whanga. I so se maota, so se lawa. Ia e meise tatono maota ngase olo o tau si ai le tele o le soifuanga se ngase o le mamalo o le atunu. Tau ia ina ianga le leile atua, whai vāvenga. Le atua tali tatalo, o le atua e tali manaonga. Se ia sosoani pa iatu, lango maluina o tauta o tonga ti ngā. Mai ala na wha amalolo ngai ala I tonga fiti ngā li I matama I tauti soifua. E whia ngai, malato ia maua ia o tau le malolonga. Wha pēnā fo ia le soifua matua o nei ta māma tina mātutua. O e ua ova ma le taifitu se fulu tau sanga le soifua. Tau ia ina ianga le leile atua ia te o tau. Masanga wha amalo o tau. Maua le tau fia. Ia soifua
fia whaatasi ai mana i o tau whanau. I le nei vai tau, le vi inga leo le atua wa tāpena ina i le tātou. Ini sinia i ha maiko e mo moli atu ai o mātou alofa anga i le nei tai au.
So ma le tolu minute ua te ai nei le itu la esfulu ma le valu isi ni au se talia. Ea o lo o momoli mai ia lo faanga o le fionga te pa au faasina ia tole a foa. E maali e lava ia whaamtalanga tole a foa i le lana malanga i le vaalele i le asonga fua. Ea o na la malanga whaatasi ma le fionga ia te umalu matua. Ea whapena fo ina luanga i Samoa le vaalele. Ea o mea la nai atai ia tole foa. Ia o le te o tele o le pasese o le vaalele. Ia e fast umaka tangata. Fasa umatangata o le. O le pasese o le vaalele. Ai pe fōlinga maina o la ua lava mati umalu HRPP. HRPP e malanga ai. O le whamatalanga la a tole foa. Ia walu atu loa la walu ilona no foa. Ia anu atu wa ilo lea nofo. O ndato nofo whaatasi la malitama malona atali. Ia e wawa ai atu lava i le tama pifōlinga i le saoloto. Pifōlinga i le saoloto. Ia tōsi la fia fo i tole a foa ia maona winga. Tole a foa o stangata tamari tele tole a foa. Tole a foa fo i o stangata i loto maulalo to e tumu loto alofa. O tole a foa fo i o le makua whainka la wa whainka. Ia na sauwha i lole i lalo wa halu lol wa alele ma a matantal noa. Whamalo atu ma whamalo mai. Alu tal noa nga whapea lole ma tara eke i loa o e tole a foa. Na e sa wali mai lo tono le vaalele. Wa matou loa lava oe o le HRPP. Matou loa lava oe o le HRPP. Ai va ai. Na e sa wali mai loa. E wato o tele le malanga lea e o whaatasi maltamalia. Na o talo lava i le atua auange i e ngofo i o kalange. Ia a o lea ua e sau wa hi u lava na e nofo i o tala. Ia ma ata lava le tamaloa. Ia whaalongolongo a leo tole fo. Ai vai oi. Kalangoa. Ai oi. E iai ale mea lea o te fia tala noa atua ia te oi. Ai aua e teita. O oi. E ese lo tamali. E ese lo lelei. Ma nei ale. Ai pau ale le whale ton. O ainu u. O ainu u. Ia. Lau te. Le hangata i lai i le whamatalanga le o te musu. Ai vai mai ia tala to le foa na whai ia. Wa ai oi. Wai lo fo i le kakalo malo. Le atu wai. Ia e au mai o fili o luma. Le wa ngofo kongwa i o kalange pea. Sala wa uma le mea vo ile le ana na fai o le fola ke va ai pala ma ka ulia fo le kele o fola nga ia nga au mai nei ia ai o le ia na la va me vai nga sa vali mai lo i tono va lele ma ko lo uma lava o ke HRPP telefona sa o fulo na mitiafu lea tato HRPP tato mitiafu ane o le mota. Sa o tango lelei whaila na mitiafu na malona pulo. Au whai atu. E ho o loi la o le vaalele Samoa. La tu le vaalele Samoa. Kala uma ese leo lo ofu mawhanawhana na pito itua. Tala ese malo jacket tu utatonu o lo lau atapau. Ai ofu na o whaali lau HRPP. Whaali pelenga. Whaali kola. Whaali li sopa. E kei loa inga. Le kele o kanga kai lango ina ia le sopa. Ia le avangatau le HRPP. Nga whai umalawa e kore foa ngā mea. Na o loa la talata ina o le vaalele. Kuro lungo kore foa kalai umau na ofu ai whai na ola na ofu kola lea. Tato tōlinga lea. Tato mitiafu lea. Hei kore foa. Le vaalele umanga o la uala.
Ngā ola ua lawa tiu malu he tau pipi vale le ato. E wawa ai atu I maka o le lato pa se e wha fo ilele e pupula wha sia mai a te ia. Ia, aluale o ia. Ia o atu I lalo. O tangata malawa I tatono o le malai wa alele. Ia, ko le afua, ka konga. Tatono le au whai ngā luenga. Au whai ngā luenga le malai wa alele. Te le afua, ka konga. Ka puai ia mahalo ka koukola ma. Tō talitonu la sa moa I la ufa matalanga le whai atu. Ngā au se kālia lava, New Zealand, Amerika, la tau ia la tau te ena wha manuianga le o le supa, o le kola, ma le pelenga. A wafo I le alolofa I la tau a inga I Samoa. E le alolofa. Mea konguanga I mafua inga ke enga. Ma le loko vale inga ale mafau. Ma le ai valea inga ake kele. Lea mafua ina la tau te ena pelenga, o le supa, ma le kola. A o Samoa ia. Kuai lava ona whaile whai ngā pālota. Se pālota mai. A wa ale pālota le HRPP. Ele mauan whaamanuianga lea. Po le ale te leo whaamanuianga lea la ato e tautalangi e isi whai ngā pāti. E maise lava le whai ngā pāti. Lea le whasama le supo. E ala la na uwhai atu le whasama le supo. Lea ngā o lātou. Lea sa lātou tala ia le milion. Ko aianga isi paki e lua ia e ese mai ai le tu ata o mai le fo ele faalia la tu avanga tau a le fasa ma le supo le sa la tu tala ia le miliona e tu atu I lima o le mamalu le tono e o mai terminei ele ese miliona a ele io o fo isuo ia masaperu kulo fa fonga mai ia o waiama makipima o ha uma mea uma ele I fa sopolia ai le mamalu le tono po o la tau avanga tau e toi wha atu ni malwa le atunu e le toi talitonu I eise tangata Samoa. Ngā o ka ngaka Samoa la vai lo lātou sila fia. Ai mese o lātou lava ia ainga ia lata. Po nai tangata o lātou ainga. Lātou te lango ina lātou avanga tau. A o se upu ia Samoa le ai. Walava ia lea I le whaafonga anga le malo le atunu. Walava ia pepelo sa pepelo mua I le mamalo le atunu. Ia tala fia atuna. I le la o tole a fua lea sa ofu ai lango uma le au whainga duenga. O te tono le malai wa alele o security. Ia o tu tono I le I meole tusi folau. Aluatu nga I vaenga lea tiu te ina. Te tonu o ofisa tupe fo I e tala ai tua tupe. Le ai le lango ina malosi tātou HRPP. Ia ona ua le la vai le mamalu o so tātou atu nuu oi. Oi le taungatā le soifuanga. Oi lava le mamalu le atu nuu. Ia la lava I whaasoa le le tamao a inga. O lātou ia sa tūla I mai. I le whainga o le tātou malo leo ka ape. Le supo ma le fast. Ia ai a o le taina le tātou pese. Ia e toe a watu lava le tala lea langa leo te wa ai atu komeni mana. Ia lea au mai mea ne yo whanua. Leanga o le mea lea wa a matanda toi o mai ai fo itangata e toe au mai. Toe au mai. Le whaase e o le mamalu o le atu nuu I whanua. Mea kuai a le ukoe langa mai. Whanua. E le ngatala ina toi whaase e mai e le whasa. Le mamalo le atu nuu I whanua nei. Ai whapena fo I isi tātou au HRPP. O lea fo waa makanga kau ai maa mai. Ma whapea mai o maa ua. O lea sa maa lango ina. Le whaaleanga ina o tūla epa. Pa ai o tau. O ngai se le whaingol tau tala. Sa mātou lango ina whanua. Ai mātou te lango ina se whaaleanga ina o tūla epa. Toi whaafo ia tua tala ia I lo ngutu kulo. O e lea ke whaia tala ia I a maua. Mai le taimi ina mātou te e ai whanua ia ma whaapea la ave sainga. E mate le I whaaleanga ina le suafa o tūla epa. Le ai. E maua e le maasaning tau whaaleanga. Le ngai le o maua ni tangata maua lalalo.
te leo mama faufau, mai le lei fo i ainga ma ke o mai ai, ma ke kukupu mai ai, e ma ke iloa le vafe aloloa i ma isi tangata, isi tamali i o le atunu. O le mea la rea, e le mawhai ai na ma whaaleanga ina se tangata. E o mai ai keiminge, ke le whaaleanga inga skangaka. Ma fi nau ma lo si whanua, ai le i whaapea na iai se ioka po se upu se tasi na ma upu leanga i atu le epa, ma le whainga ma loa le HRPP, de ai. E whaapea na fo i whainga ma loa le uma le pea kungei. Le ai se upu e tasi na ma whaaleanga ina ai le whainga ma loa le i se tangata, le ai. Ave sa o lava le whamatalanga ia e pepelo, e se, kou mea i e whai, e whailonga kangaka, e whailonga langu, e le manguia ai le atunu i tau mea i e whai, ai le whaapea na matau whaaleanga ina, se tamali inga o se tangata. Mea la le ese ai mo meo por kalame, ma ese ai tangata, a o oe le ke kaukala mai lo nguku ia maua, o a le maulunga u whaaleanga sa whai tangata la, lai mau. Ai o pokalame lea, e le whaaleanga ina pokalame lea stangata. E tautala sa ora, lea fo i lawa to e alu pokalame lea a mata nga luenga lea, ole keke. Keke e aku mea pepelo ia la to e langa mai mea ia. Nga ko i lalo ai whai ngā malo lea le HRPP. Ngā au mai, ai lea i se tali. E le ko e sao la i taimine, ngā fia au mai ia tali maot Samoa vi ingo lea tua. Tali maot Samoa e pepelo. ECC, lea fo ilau ko e mai whampe o whangua, ma whale o kuila epa, e pepelo, ECC, e le aini mea, lea ua alu le tasi, te sima le 5 miliona o tupe Samoa, e su e ai whanua, e su e ai kupe kuila epa, e su e ai whale o tuila epa ia e kukui whafu, le ngā mai tangata nei, o le mele na alu ia le tasi te sima le 5 miliona, ale atunu. O le suenga o mea ia. Langa o mea lea na manu malo, ai vaenga lea usala lautasi. Manu malo i mea pepelo. Manu malo i tua inga pepelo. Ai ui la vai lea ele i manu malo. Na manu malo i na ua tofia mai ele whamasinonga. A walanga o whalave lave. Ua toa tele tangata ua pālota iai. Ona o le mea pepelo. Matala pepelo ia ua whai. Ia o le whamatalanga na i toi wha manino atua ia te o tau ia wa amata tau whaaleanga. Ia tu la epa ma le vaenga whaapwhai a le HRPP. E kali le tasi te sima le 5 miliona. Kali le ngā o kou kau whawalea ma kou kala pelo. Whea la le lipo te o tasi te sima le 5 miliona lea na ave e su e ai ni mea na whaale tonu le tūra e mai tu la epa ma lana vaenga whaapwhai. Le ua mumusu e mai le tali. Awai le ai se mea. O la mo musu la tau e mai le tani. A le mo mana malama tātou le tani. Le anga iei tamai te o le HRPP le whainga nuenga i te tono le ofisa o tupe ale tātou malo. Le wala tau au mai ale tani. Wa umana whai tau le tani e le se mea. Le ai ma se mea. E fi wala la tau ia nā le tani. Le wa umana whai tau le tani. Le ala wa wha leo ati le tani. E le ai se mea le anga sa whai ai tui la epa. E le aingi whangua o kuila epa. E le aingi whangua o Samoa wa avea e kuila epa ia sainga mawhea. Le ai ma se mea. E le ai fo ingi whale o kuila epa. Kua le iro foi pofea foi lea kungu ula vai mai lai kupe ma e pe kofu e la lang. Le ai se mea. E le imaua le suenga lea. Sau e le ai fo se ke unga kupe ke lea kuila epa. O i fafo i fea e la kungu ula iai. Ai ma se mea. A tangata ia na wate whai suenga. O ka ngaka whapiko ko whanongolongo mai. Kasi kesi ma le 5 miliona. Wa umana awatu le sita mai tupe ele koe kokongi whaakele a kuilunga. Tasi tasi ma le 5 miliona. E sau lava e le ai se mea leanga. Na whaia e whai ngā māloa tula epa malana HRPP i le taimi na tūla i mai. Ia le koe sau le whaasese lea. Ia o le tali na al whaasese. A koe whai ifo i sese au kawha oe, kali iai. Ia, ai a wha whea wari e kasi 5 milionga lea le se mea o sauai. Ia o le tali le nā tau whaase lea. Lea wa amatan toi tau whetongi mai. Ia ma le tali fo ila nā o le tau whaase a la tau ia. Wa toi wha manatu mai. Wha whekai a mo le wha mangaku.
kai a mo fa le o fa yako o a usa o sui president o maftanga HRP SSIG i nge Australia wa se maftanga to atele mato maftanga mai ka mai fo tangata o le mato maftanga ai sa o sui president ya a o lea o mori mawat e se uma nei mea uma sa mato fa ona o le tali o le afionga le tai sili na mato fa apea na o fa apea ai lava ha uia so ke le mea le ngar ko inga le ai le ono le tali maima a tonu a sui le fainga malo o le a mau o mai me pio pio ia o fela o ia kasi ke si male 5 milionga wa alu le bao ke ia o le fa matalanga na ya o to ai fa fitai ya o le ai te tau mafai e to fa manato mai ia ma wasa te ia tu le pa i oe na mate te ai mate le fa ale anga ina le tamali inga o tu le epa le ai mate le fa ale anga ina le vi inga le o le tu ai fa no fo fi le mu ai fo in nei tai au so o atu pe tato maftanga Face
Toe luas fono male fito minute o Natale o le tulai vai sini au se talia. Levi ingo le tua sata penaina le kalesia Katoliko i Ruti Hill pe ona o tau whaafonga mai ai nei tai au. Mana ia lava le tau talatala i mea tau le ali. Ia e maa ngalo ai fo i tato. I le tele fo i o wha le tonu tātou te whaia i le aso ma le aso i le taimi ma le taimi. O le aso ana nā fisa au mai ai fo i le saunoanga al tamaitai palemia tausi o lo iai nei. Tātou fo i sa o tau whaafonga o mai ai lan saunoanga i le aso nafi. Ia mo le tau whaasoa ina o le tātou suase i leni o lo o toto e nei. Suase i leni ia o lo iai nei. Ia anga ia tu i le tolu masina nei whaatali ai le whai ngā pālota. Ia ua o fia lava i lo whaalongolongo atu. Ia e le aise pia sa o lo whaalongo pia. Ai leo o fia. Le aise milionga vo ia koe whaamatu atu mea lea e pisa mai ai nei si vaenga sia. I le toi whaamatu atu miliona lona tolu. Ia o lea ua uma ona pāsia o le ama. Ke fia sa uta talo lava awane i tu whaale miliona lea. A wafo i lea tu te whaalongolongo mai. E le la vea umai le mamalu o le atu nuu. E te lea ia tangata ia whainga luenga i le fono whaavai le miliona lea. E awatu loa whai umai o la tau tatongi. Anga i nei masina ma le masina fau maalu a tili na alu ai le tupe. Ai hoki sa o le mamalu o le atu nuu le whaatalita. Whaamaru atu ai fo i nei tatou i tū mahalo pe ali avatua le miliona. O aunga o kalo o wane i avatua. Leanga tau te le manuia umai. Ai manuia ia na o tangata ia e whai ngadue ngai. Ma manuia ai mal whai pule. Whai ai mal whako singa le whai pule. Ia ai ku o mamalo man. Mare kou pa ia ma. Tūranga uma whaapena. Ia kalo sia ai sa o au lau whaalongoli. Le aso nafi tau whaasoa ina. O le tātou suase e leni o lo te toe. Mō māsina nei e tolu lea. Tele o le se leni. Ia lea ua ave uma mo le tātou. Mo le tātou whai ngā pālota le. E lumana i nei na māsina fau. Mo li ai fo i le wha mālo. E le awhionga fo i le tamaitai pāle mia tausi. Ia mo le tau whaasoa ai. Aua lava ne iei se vaenga. Sapi o le fo i avela na wha mua i le mitanga luenga leo le wha mātoto. Ia vi ia le atua. Wa ko akele ia. Ala fo i ei maisi le wha mamai la koko. Le kiwa ale au mai le atua se malo si anga i tangata fo i le pe o pe o le malo si anga la i le atua. Nga i ka fo i lele ma kung mai longa ko asai lea malea ka fe penga i singa mea whape ngai a mai ake au mangua le wanga uma o mai laro ka ngaka i e feika e feika i akea ia ai wha mo le tala nai mo le tuad wha malo ma le wha aftai e le tamaitai pahari mea tausi ia mo le tau wha soa ina o le miliona a le wha afkai la po alava pe a whai awuange i anu le miliona lea e tolu ia wai wakurofa i e wha kosi ngā la kou la e wawalengi kope ia malelona lua o le tautalanga. Vai aso lena te anei le wa le wana ama iai fo ilunga o pe ngati whailangi le taavale ale sui fofonga whetalai la fo uatoi la vea. Mo whaalua i le ana la vea o lana taavale. Ka ilo ia o ko sa moa po le ase tau fina ngalo iai. A olo ua ui ai loa iai. O le sui fofonga whetalai tasi le akanga ka le mawhau te tono le palimeni. Tasi lea tangata o le matua ova marifia kama ai te tono al palimeni. O fo ila na ava avau mai ia kuri i fafo ia olo ma le atino o ile. Ine mea fo ilea ilea na whaatua ile la fo fo ilea ile e wataua na malolo ia le fonga whetalai. Ia lea o le lua lea ona ravea o lana taavale. E tau mai i wale tatau lava o na toi tatongi ia nei tolu masina i tatoi wa tatau fo i ona malolo ia anga o aula al palemia ele ko kongia
e a mai nga kokongi e mai kokongi e ka vale le al malo le fo o to la ve lo na lua ia te ia a te o fo i se le ma o te o fo i se uru malo ina a te tele se i faita wane wa lua ta vale al malo wa fa ale nga ina talu na ia ia o le fa matalanga e komisina o le na au mai le sona e se umata vale lua a o la wa o ia ta wilo ia e se la vale ali ile a wafo ilanga ile o sana taavale o le taavale al malo a fai o oe ana le taavale pe e te sao pe e te se i lunga le awala e te tau mawhai la vai whaasao lau taavale awana ila vea pe a fai e te se pe te sao e te tau mawhai la vai whaasao lau taavale a wafo ilanga lai te manu leanga o oe ana le taavale lea a o lai na la vea i tangata ave taavale le ma fau lunga le awala tele te lelo wa fai te ne mea wale anga lau taavale ia e to tau au na e la vea i foi o ia o winga na o tangata yana mea ke lo e a ka e ngise i pu ia ka ika ia so i fuasa kakinga a ka e ngise i pu ia ke whaalungo ale o kia loma kua we kai ngoi e le mangumangun ka ngaka e leisa mea ia e leisa nga mea i mea e o ke le no po fe me au fa ka o mai se ipu o la ka ke a o mai le mo sa ka ia e fa pena o malava le tangata e le o ia yana me e le mangu pe la o le sui fonga fetalai dia e le mangu me ale atunu o fa ka u kala le ka ngo le si merenga ai mana ia foi pe ana fa pe la ve mala ve ai oko ia se mana se i ona i lo inga i fa ngata le me ai le fo ia fa ia kuai fo ia o kupo le asto ia sila fia ia i le matau ai fa ia kuai fo o le tūranga na malesi matau na ufai tau nunga le pepale al observer o la wa au mai ia le famtalanga fo i le fa pe o fa mai la uli o la to le na sa un le tutu le pusa fo i le ka ke bebe si ai ne la to le na sa un le tutu le pusa ia a wala to talia ina ia fautuanga mai ala to lo ia te au ia ele umala va tau fa valea mal tala pelo ia ele kai so ma fa wala to lo ia na ia nei ile ma fa ma le poto le afionga le professor Dr. Afualo luanga la fa mo tau lo manu but sa le tutolo ba o le sau noanga professor Dr. Afualo luanga la le sa fai o la wa fatonu wa tonu lo ya lato lo ia e silin fa moi fa pe o le wa sila fia e lato lo ia o le fau mal me le na fai pe pelo uma lava me ia na fai ai silin fa moi fa pe ia ona au mai ile o se fa ai unga e tau mama fa ai unga awa o nei na tu tai to tasi to ono le tono pusa e kuli ai fesili e ulava na le mafaina tali fesili wala nga leo tau fonga i maua a leo au mai le talsanga le aloia a tonu ole a tau mama ai se fa asalanga mo lato yo le sau noanga mala le ale afionga ile professor le poto salala le professor le mea ile se doctor professor le poto salala a le doctor kamau ainga mea lalia se kau fa mamale o le ngia ina o le mamalo le atunu ai a le yo mai lan sau noanga professor poto salala ia ale wo malava nei lo le atunu ele ni professor wa mana le mana o tu le pusa na ngai muso e tauto le mea moni mal fa maoni a wa le o tata fa longo i fa matalanga ia na au mai alo a moli mau ma tau tele ia fa tasi male tangata sa matou va ai tangata lea o aduatu sa matou va ai tangata lea matou tele i ai fa atasi male tangata sa matou fa alongo ya me le na ia le va ai ma le fa alongo e ma fuala na ia le fa alongo le anga o tala o le na aduatu fe pule ai fa ia tu wa fa mai ia la au o le mela na ta o fa alongo ai le te o atu tala langa le nga la ku mar kanga ka ki di va tu fa mtana o le va aila na mal fa along a la vai ala langa se ia lang o ke ofo ia o ko le mama ki ko ia ofo
ke o fo ko le mama le tau o lango la auli ma le vaenga to ono i me pepelo ai me se la va ai ngo Samuel ai ngai tau ya Samuel o Samuel ia vai leo tau whaafonga ia ile ngaluenga sa whai e whepulea ia makua mamawa whepulea ia Samuel pe a kau whaakusa kausa hai o ke o fo ko o pe e lango a wale whai se tau whaamatalanga e kau se whe mai ai ia le tau tamaititi ia o a wha o tau ai sa uru whaamasinonga wa ngai uma ia i le kou Samuel uru whaamasinonga o le ala tau finangaro ia i lea mea ma tau ranga whaape ia o lea fo ina whaile mori maua a mātua o maali nga ke iwa alua ku se vai ma le si kenge i o i sawa i a mai maali ia ai vivi fore kenge ia ora ke mai ka i lele a sao whai mai koe ai ngā au ki maa ngawa Lisa Marie tau si sila le ia i wha mau ngam wha mau nianga a o lea lava tau te alalanga sese mau tau whai mai e sese uma mori maua leo ia na whai ia e o tau fia i whaalongolongo le porkalame le tau tai ia e lea e whawhanga mai ai pia o tau i mea sese ma mea pepelo a wale se i whai i fo ia se se ue ngal tangata ia i lona ma whau sao na o mai lea tu ia sao haita tau malu tai au le na whai nei wa whaakumulia i le anganga pepelo le anganga pepelo le ali o le lalolang le wa tumu ai ma fau o tangata nei ma la tau musu ai e talia le mea moni o le ane mea moni le na moni mau i le itu a leo e o le mea fafau le mea lea sa fai anga ia le ala i le pule whaonga ai le suafo le ala i le pule le mea moni na lea wa matua musu le mamalo le atunu e talia wa kusa ya la ko ia polea a ia manu malo lava le me pepelo ma le mea le moni le wa tala no ina nei o le ala i le pule ia e uile ka ko fa ka dia ia le vala au mai ia le ungol fa masinonga le fa ia ne ya oktober mana ia fo ta to fa ta di o le ungol fa masinonga ia pole ana me o le au ia le fa masinonga a le sa o fa longo nei ia o leana na avatu ia mau mai fale tani malo ta sila na mea le na fa pepa ma ave ia to ile tama ta ilo ia makufa mai ai tama ta fa masino ma mai la ko lo ia ma va ku lo ia leo ia pepa la ia o le fa maunga o fale tani malo ia sa fa la filafi ele va enga le ile taimi na su e ia leo taimi na su e ia leo ia male mea tonu le na mawai si va enga sia ina ua maua e leo taimi su e ia o le whamatalanga nai. Ia ma la tau na tatongia. La tau na tatongia le whalitani malo le. Awai o le ana o whaalongo ia i tatongia le whalitani malo le. Na o mai kupel fast. Lona winga. O la tau umalava le ai. E ia i tatono o le vaenga wha whai lea. Lea na lango ina le mea lea. Lango ina le mea lea o le tua ina o le fionga ia le ala le pule. O ia lea na la vea ai tamai titi lea. Wili, ia o le whamatalanga na. E te e atua i fo ia whamatalanga wa au mai lungo le newspaper. O lea sa mana na o e tutu. Ia ana, e le pule lo ia. E le pule lo ia. E pule la auli. Lea nga o la auli e ana le whamasinonga. A whailai mana o la auli e moni lava ia. Kulpusa. Ala me o whai wale ku. Aisea, langa atu. Wa e kauko. A lea la wa alo mai I whai mai langa la. Wa talia le whautuanga lo ia. Ia. O le tala na lo ia. A tau tulpusa. La akili ia inganga. Ke le whahele tonu. Ai sili na. Tatia mai ia tea. O le a ukoe adu. Koe whau mai isi pepelo. Mangisi pepelo. E tau maa mai ia. A tau wha. Ia la tau. A tau sala. Ai matau lia fo ina na sui la vale mori maua. Marie. Ele I sui la le mori maua Marie. Wha apea wa. O le suingo le mori maua Marie. Wa tari le I ma le le ai. O mea I te tauna tari ai le ai wa I. O mea tauna wa ioe. O le mea tauna tari ai le ioe wa le ai. Ona la o le whainga o afoi. O mo
mo fesilia lo ia mataulia winga po taimi mo le watu wai fo maria i siamea a olana fa matalanga mai le suinga olana molimau wa umalelei la wana taatia i luma o le tamaitai lo ia a o le tamaitai fa masino lana molimau ina wasui lana molimau a e o le taimi lo lana tu fesilia i loa lo ia uma ia lua no ia Samuelu ma tivai ma malisi vaenga ia malo ia la uli malisi vaenga o ina lana na ia i lo fa le tonu le o le fesilia te tau ona tali le ioe wa le ai a le fesilia tau ona tali le ioe ia tau ona tali le ai wa ioe ia ai o mai ai fo ile auto stala ie fa matala mai wale fa matala le mea sao ia o fa matala mai fo i mea pepelo ma pepelo lava ma kiri e yanga nga ke le tali tonu inga o ngā ruenga e fai ai Samoa ia ona o le tele o le fa leanga le ai au mai Samoa i se o tātou watu no fa pepele o Samoa ia fa matala ngā tuna ana fa apea la e toa loto lauli manu e fai atu ia na loia le ai te fia alu lava e tōl pusa le anga o te matua i o talitonu e se uma ia mori maua leo ia na umai ala watali al fautoanga wa wale ia se siamea ia se siamea e toi alo ia o le whamatalanga na vai ili ngā o kufu i yengi mangako ili whaapia fu i o le ako sanga pepelo mai pea masanga pepelo mai pea ile i o le fu i whaamasino le atuno le anga o lau susunga lava na e sau noa mai. Whaamasino o tau Samoa, o le whaamasino ngā la lea Samoa. Lea mātou te tau te tāla atua i mea nei. Ia, ua kupu lava le whaale e kongu. O le kou fau le anga fua. Whai fua ia fau le anga. Uki ufu fo ia te o tau. Ki ufu fo ia te o tau le sila fia. O le mea lai, o le whai upu lai tono te spa ia ke le loa la po fia mea lai tua. E le aise mea lilo, e le whaalia. E le whai upu ngā whaapenga. La lea watula i mai nei. Le mea lilo lea sa o tau mana o e tanu. O lea wa whaali. E pepelo o whauwhaunga o matau mea lea. Lea e tāpena nei le whaamasinonga o le mauai o le tangata na maliu ai tu au. Lea e tāpena i le umata penanga a li ima tamaitai o lo whiangai ma nei so suenga. A o lea sa lafo mai ele tangata i nei o le nei tatou ofisa. Le ata o le ven pa e pa. Le ven pa e pa e ha lea na mua lava au mai lunga. Le ven pa e pa e lea na mua lava au mai lunga i le luafe luas fumaltasi ina ua la vea. O le ven, o le mana i o le ven. Ia ka ilo pe onga o le ata, au wa ai atu le ata. Le na au mai, e tusa la ma le moli maua, le skama i leo vo i lea na au mai la na ia manatu, whaapea. O le lima i te ai le tasi, po se fulu e te ai le tasi, na la vea ana tupu ai whaara ve lave lea. E fua i le video, le CTV lea na au mai, lea na tilo iai. Na lafo mai la e tangatai nei tatou ofisa. O lea lai fai iai ngā luenga al tatou engineer. E kau faa manino fo i lele leata, wailanga i black and white le mea. E tau faa manino fo i lele leata. Pe mata e mawhai o na mauai le plate o le taawari. Awala wa aila iai le van Samoa. Na pasi le van. Lona winga o le pasi o le van lea. Na oso ai la le van le i lunga o le tamaititi lea. I la wau lea ia mata le le atu le video lea na lafo mai. Usa sau a le van. Pasi le van. Ia, na toe solo muli mai loa la ia lea o le van. Toe solo muli mai le van. O le saunga la o le van lea pasi. Ai muli atu ai loa maltai whau lea na whai mai ai i le tamaititi lea. I le la wau nawa ai le TV lea na lafo mai. Muli atu loa i ai maltai whau lea.
Toi solo muli mai lola ia lea o le veni tua. Maua le lei, toi solo muli mai o le veni tua. Le hale mea nā lain toi solo muli le veni. E le iloa e le veni lea, o le ana oso i lunga o le tangata. Ila wau lava ia tilo tilo. Wafo ina ngā laua alu a pasi. Ia ka ilo. Wa alu a pasi. Aina toi solo muli mai lava i tua le veni. Solo muli mai lava tu. Koe alu roa ma le veni, alu roa. Ana wha apea la e afo. E alu kua le veni ia alu. E le eise toi solo muli. No winga e fōringa mai e le iloa e le veni lana mea le whai. Ai ina ua tu. Toi solo muli mai loa i tua. Toi tu, toi alu loa. Ma muli atua ia i alta i whau lea. Samoa, e maniti lava o tatino. O te ofo i le tangata na maliu ai tu au. A whai orko o lua lea wa o i le langi. A whai, o i le ai, e ko koru. A whai o le toa tolu lea wa o i le langi. Samoa, o te ofo i le tangata o na sila fia le nei mea. Ai se a lava wale nganganai. Ai se a lava wale o a te ia. Se musunga mai le anganga pa ia o le atua. E alu ia e tautala. Se i ka uaku i mātua o tu au le mea watupu. Se i loa i le mamalo le atunu. Ka lo fae i le alo le atunu. O kau su e le kanga la vea. Ila uau ia wa ai le veni malingi a uroi mata. Tangi le loto. Mai fe e pe anga o sakakama lea tālia nei po o aina maliwai. Ai o te taritonu. Ia olo o tu uina pea i le atua. E mātua o tu au le nei whaali tonu. Le nei mea wa tupu mai. Ola o na ia wa ai le vido na lafo mai. O le vido na lafo mai le songa fua le vido. Kilo. I le mea na tupu le po lea ka lo fai. Ia wake i walu le ven. A wake i au koe maonga mai. Ia wa piki apu. Piki apu si liva kosi mumu. Samoa. O ai ia ku ai ngā pepelo le mawhau whapene. Ia. Taritonu pea o i lo taritonunga nai ai. Ia a o nā whamatalanga e tu atu i o tafa. E sanga whaamaoni ai. E le o le ala i le pule. Na la vea ai tamai titilea. E moni ma whaamaoni. Ia maua leo langa lea ala langa mai miria kala pepelo ie. Ma whai mai ai e pepelo whaamatalanga leo. A o leo te moni mau atu. E sao whaamatalanga leo. O lea e whaatalia fo i le taimi o le suenga o le tangata na mali waitu au. E oina, tau te manino ma tau sila fia ai. Le sa onga lava o mea i e tau tala i e le maota o Samoa o vi inga o le atua. Ia, ke le iropo wa kakala i kua ka kou ka mafo i le no tala noa ia i le aso nafi. Ia a o le whamtalanga sa ona. Ia, e le o ka ilo i e ia o kopo ko whaalongolongo o au mai e le vaenga le anga ia la kou kama ia. Ia la tau, ke le ilo i po la tau au mai e inunga. A o le wo whamatala atu ia te o tau. Mga loka, ke le ropo wa kakala mai kua. Ia a o le tala atu le nā mo le meo le tangatai. E tu mul whaitala pepelo, ma le pepelo le mawhauwhau. E o i ai pōpua ngā, ma o i ai whaingata. Ia o le whamatalanga nā mo tātou le nei tai au. Wa fo i tau whaafonga mai sa mo le tātou pokalame nei tai au. Ia o ngā luenga lava lea le maot sa mo vi ingo le atua o le tau longolongo. Le longo pui ali ina o le taupa ia ma le tau mamalu. I mea ia te tupu isi o tātou atuno. O le atu tupu, ma tau te tupu isi o tātou atuno o Samoa. Ai le ngata fo i lea o le tātou te e whaatasi atu lea. Ai wha leo le maot Samoa vi ingo le atua o tau fina ngalo. E te e atuai i mea pepelo ia e wha leo ina. E isi a la leo ie. Ia o le tātou pokalame nā mon nei tai hau. Tauia ina anga leile atua. Ile nei aso i ona fuafuanga whai. Matou au tustusi lungo apio fōlinga. Whaaftai tele lava mo le tātou. Mo le tustusi mai. Tai fo ia
Ia tau ofe ia o te le i loina mataulina lo suafa. Fa suafa ina i foi oi tau ainga ma si o tau awhioanga ia e wha malo i lau susunga lufi. Tau tā longa tā mua le mafuta mai tātou pokalame nei tai au, wha tai mo lo sao tā ua. Mo le tau wha manino ino nei me tā upu, pe ana le ai lawu sao tā ua, a tonu wha pe nei ua loka se tātou utama i ale ale pule, ia ona o le whauwhaunga leanga lea sa tau mawhai e lea vahenga. Tai mato o tustusi lungo apia fōlinga manuia le tō waso, ia me se fō i lungo le YouTube, manuia fō i tō waso. E iei nisi o mafuta mai tōnu o whalwhai ngā luenga. Ia, whaamani atu le atua ia te o tōu, o me se fō i le tāpena mo le sifi o le auri, ma le sifi pō, ma ua pēr le tō mālosi, a walfia ngai mga luenga, whaamamao i whainga tāo ngā luenga. Ia, ai vi ia le atua ona o tō mālosi, ia o lo ngalu lue ai a walu mana i manui o a inga. Wha manuia fo i le atua le au ave pasi, le au ave lori, le au ave upa, le au ave taxi. Wha manuia atu le atua, me se fo i fe moli moli tai o whanau nei vai tau ia o onga mga luenga. Wha ataunga e me se o fo mai. So hani atu le atua ia te o tau. E iei ni se o ila, me se lava le basi le mo sa mo vi ingo le atua. Nga fo pula sa alua telemos, manuia lo waso. Ia inisi o whainga malanga mai nei atu nuu. Ia malanga asi mai, matawhao mai, malolonga. Ia nei atu nuu, ia whaamanuia le atua i tō malanga mai nei atu nuu o sini. A Australia i le pito nuu o sini. Sifo i le awhionga i atanga loa. Pale so o momuta le mana ionalo, mai kalastete i nisila. Ia whaamanuia le atua nei vai aso tō tawhao mai ai. Si o mātou fo i pito nuu. Ia me se foi nisi o mamalo le atunu e le o maua atu tō wafifi o mai matala au mai sini Australia whamanuia le atu i tawhaonga mawhai ngā malolonga. Le tapua inga i maota malawa le mamalo le atunu le nei aso tau to o lua ma le atua lo waso e manuia ai. Tātou whiloa i tātou pokalame i le aso atai au. Ia ai whaaso i fua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini Australia.